我慢してつけんで見るわって。アロー、アロー、サマスクサマチョウサマチョウ、アワライン、イエミレアワライン、ウルチェトランデケメウオワ、ウルチェプチェネベレトロワンスタンセ。アハ、でもアワライウォンチョウサインデケメウ、ジャスケルウォンチョウリケ。А, жаз бұл, жаз ұқ сатырап кеттілі. Азыр ордына қыш келі іш тұтып, бір майларда келіп қалады. Біраз ұқты тұрмыздар, е? А, ұшын бұл. А, майда ұлы. Анда. Э, ой, че, бүгін бірінші апрельге пранк қолып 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 қолып. Пранк емес бұл. А, мейлянды басқаладан сұрайын че, мейл. Ма, құжаш тұрмыз. Ой, осы май деп, не қалауыз, қамаш кешке қалып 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 қ